tang kaisa media ono nong bising tino nong beleng pai fle hambai am hai kaisa suno news kaisa kaham rutu ge sini tiprasa kausa 92.2% science ni background ti sini takuk semai man ti beleng tong thogoi abono ang nugoi sini cm sir sini sini honorable cm sir purno chandra jamatia boy kok salaiya je boro ni background beleng hamya boro nong nu khongbin babu bo dile dile salbrum bruno din haijra khai sanai jase ni khnaman yagulo no ang tongmalia ang norong bai kerengai bono bahike sing chubachu khaiman sini dc government ni singtui nei oro phaidi phai se poglam sapai ni bono samani yagulo ini bono dingai bor tin oro khaiman kam sini takuk semai to belaino brilliant bo kaisa computer science ko namo sumo phia ba bini aro kuno chugia rang puisa krija amon bising noro joton nukna jorani news tai sini goireng tv tai noro joto dongbor tv ni bising ti kabama jaga tu numan bising ti a jaga account number orja je mansok sini ti prasa ngai thai bising borno chubalena ek teka bo bel tabuni boni jora belani muilo haisi 1000 ya 10000 ya 1 টাকা 2 টাকা 3 টাকা 10 টাকা খাই চুবাইনো bo kaisa bini life success ngai kaisa ti prasani hukumu mukumu abo kaisa kolo kotor ni future bo kaisa borok kotor ngai sungjo to tiprastra future sini bright haisi amon bai sungsubana na mo hai joro amoni bai ang tongai mai angai binang mono edc hapang sini honorable cm sir bai malai bai and sini edc hapang sini cm sir bo bong na assure khayo baskango bomno bong no bai ku chubai man kaisa omhai bright student no sung kuno dina phano sung tiprasa nangai sung tiprasa ni samong khaine nangai sung bor na haina churi tonglak ni sung abo wan su tai jen nangsak sung bajorti help khaine rango de help khaine na bini pora lekho de help khaine na bini career no sung help abo sung wan su mono sung help khaine binge tiprasa sung jotone help khaine ne